Фыдӕлты фарн бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн парахат кӕнын. Ахӕм сӕйраг хъуыдыимӕ ӕнӕхъӕн къуыри цӕуы национ фестиваль Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы. Архайынц дзы авдсӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр. Фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц алыгъуызон ерысты. Чи бӕгӕны, кӕнӕ чъиритӕ фыцынӕй йӕ сӕрӕндзинад ӕвдисы, чи та Нарты хъӕзтыты йӕ тыхтӕ фӕлвары. Аккаг аргъ сын кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Кадджын мадзалӕн йӕ кӕронбӕттӕны схорзӕхджын кӕндзысты сӕ хуыздӕрты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕнӕхъӕн къуыри базарадон-экономикон техникумы бӕрӕгбон. Алыхуызон кадджын мадзӕлттӕй аив кӕнынц сӕ алы бон дӕр. Уый дын тематикон ахуыртӕ «Кавказ наш общий дом», зӕгъгӕ, бӕгӕны, стӕй ма чъиритӕ дӕр фыцынмӕ сӕрӕндӕр чи у, ахӕм ерыстӕ. Уӕдӕ кувынмӕ хуыздӕр чи сарӕхсдзӕн, ахӕм ӕркаст дӕр. Уыимӕ ма музыкалон равдыстытӕ. Ныр та у хатдзӕгтӕ кӕныны бон. Хуытъинаты Арсен архайдта тематикон ахуырты номинацийы. Йӕ сӕйраг хӕс уыди Джеоргуыбамӕ бӕрӕгбоны фынг бацӕттӕ кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ йын ӕмбӕлгӕ аргъ скодтой. Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй къорды кӕй куыстой, уый пайдайаг разынд. Группӕйы алкӕмӕн дӕр радтам куыст, чи цы скӕндзӕнис, цы рбахӕсдзӕнис. Мӕ афтӕмӕй бацӕттӕ кодтам сабыргай. Бирӕ цыдӕртӕ нын дзы уыдис. Гыццыл авдӕн дӕр нын дзы уыдис, къалати дӕр нын дзы уыдис, настӕ, алцыдӕр. Рӕсугъд бацӕттӕ кодтам. Ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъды тыххӕй нын кӕд радтой фыццаг бынат, уӕд хорз. Ацы аз фестивалы къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Бацархайдтой дзы 700 адӕймагӕй фылдӕр. Номинацитӕм гӕсгӕ дихгонд уыдысты къордгай. Зӕгъӕм, хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ном хӕссыныл ерыс кодтой 40 адӕймаджы. Иннӕ ӕркастыты дӕр афтӕ. Тӕрхонгӕнджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй курдиӕттӕ дзӕвгар бирӕ кӕй уыдысты, уый ацы фестивалы ахадындзинады ӕвдисӕн у. Диссаджы рӕсугъд сывӕллӕттӕ ӕмӕ диссаджы рӕсугъд куыстытӕ федтам. Тынг зӕрдӕ, нӕ зӕрдӕтӕ тынг барухс сты. Ацы гыццыл сывӕллӕттӕ хиусы, хиус сӕ къухӕй афтӕ кӕй зонынц ӕмӕ алы чызг дӕр ӕвӕццӕгӕн хӕдзармӕ ӕрбахонынмӕ бӕззы. Ахӕм чызджытӕ ӕмӕ дзы лӕппутӕ ис. Зонынц ӕгъдӕуттӕ, зонынц уӕлибӕхтӕ кӕн. Цыдӕриддӕр ӕмбӕлы ирон хӕдзары кӕн, ӕгъдауы мидӕг уыдон се ппӕт дӕр хорз зонынц. Ӕрмӕст студенттӕн ӕмӕ кусджытӕн бӕрӕгбон нӕ сарӕзтой. Уазӕгуаты фӕхуыдтой аивад ӕмӕ культурӕйы дӕсныты, ӕхсӕнадон архайджыты. Уыдон дӕр аккаг аргъ скодтой ацы мадзалӕн. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фыццаг курсы ахуырдзаутӕ дӕр кӕд афтӕ арӕхстджын не сты, уӕддӕр сӕхи сӕ хистӕртӕй ӕвзӕрдӕр нӕ равдыстой. Ахсджиаг ӕмӕ хорзӕй бӕркадджынӕй скодтой. Цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Алы курс дӕр барӕвдз кодта, афтӕ барӕвдз кодтой, что мӕнӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Первый курс дӕр ма третий курс дӕр уӕлдай дзы нӕ уыди, се ппӕт дӕр ӕмхуызонӕй цӕттӕ уыдысты. Сӕйрагдӕр у фӕсивӕды ӕргом ирон ӕгъдӕуттӕм раздахын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын, зӕгъы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валери. Фыдӕлты фарны фестивальмӕ цӕттӕ кодтой рагӕй, ног хъуыдытимӕ ӕркасты ногдзинӕдтӕ дӕр фӕзынд. Архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зӕрдӕ иумӕ рухс кӕны ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕ мӕнӕ ацы галуаны ахуырдзинадӕй уӕлдай ахуыр кӕнынц ирон сфӕлдыстадыл, ирон адӕмы тӕхгӕ-нӕргӕ ӕгъдӕуттыл. Нӕ фыдӕлтӕй нӕм рӕсугъдӕй цы баззади, уыдон ахӕм бӕрӕгбӕтты руаджы нӕ кӕстӕртӕн тауӕм. Къуырисӕрмӕ ма сараздзысты цалдӕр ахӕм сӕрмагонд мадзалы, стӕй та кӕронбӕттӕн. Уӕлахиздзауты дзы схорзӕхджын кӕндзысты. Уыдоны равзарын та фестиваль аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕу. Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.